ba? Tabuk just perform khainai simi ba? Phiya ba o tini je grand finale no twiwi nini tak feelings rok bahai ba, nini bwkha rok bahai ba kisa ani viewers no sai khna. Bwkha rok to kaham no. Tabuk ang mane bwkhao narwkjak je ang kaham performance ma khainai. Mane ang khainai hinwi uansukjak. Hinkhe tabuk kaham performance khaikha hinkhe tabuk bui borok rok chajak bainai, naithokjak bainai. Tang bwswk rwchapmung no nwng tini prepare khaijak? Tini tang brwi. Tang brwi. Tang bwswk rok ma rwchapkha tini? Tang brwi no ma rwchapnai. Borok tini tang brwi rwkha. Hinkhe ah jaga o tangsa tongo Hindi. Hinkhe tangnwi modern. Hinkhe tei tangsa folk. Omoro to nini preparation rok bo tang bwswk rwchapnai rwchapya to salai pelaikha. Tei kisa swngmang. Tabuk oro total sat jona contestant tongo hai da? Grand finale rwchapnai ba performance khainai. O sat jona ni bisingwi bo contestant no mane nini ekdom tough contender hai ma tongo. Naya thangkhe jotono se ang tough hai khe nugo. Keno pho oro kom maya. Jotono kwrwng, jotono kaham no rwchap baio. Kaham rwchap bagwi tabuk oro grand finale o borok phai. Tobo o jotono kaham ni bisingwi kisa kwbang kuk kaham. Abo nwng sabono ma tong? Abo le jotono kaham. Jotono kaham na. Dada kok. Jotono kaham. Hwnkhe nini logi tini sabo sabo phaijak? Ang logi to khe phaiya ko. Phainai ja? Phainai ja. Nini ma babu song? Ma babu song phaibainai. Idol ni, idol wng thangkha ta, ba kwplai wngkha, winner wngkha. A prize money rokno bumutwi samung rogo thepanai hinwi uansuk? A prize money rokno jodi ang tini winner pho wngkha. Hwnkhe prize money bai ang kaisa kaham samung khaina chaitoknai. Like bahai? Like, je bai family rokni help wngnai. Ama baba songno yapharwi rwmani. Hwnkhe rwchapmung ni field rogo le nwng bumutwi rok khainai hinwi uansuk tong, mane bo prize money rok jodi in case ma thangkhe ta. Karon nwng to khoroksa ta singer. Hwnkhe in future bo nwng teibo platform rogo sogwi pai mano hai diba? Ba nwng to jokhon Tipra Idol wngwi thangkha hwnkhe nwng to rwchapmung bai ma tongnai. Hai diba? Hwnkhe nwng o rwchapmung ni field o le nini o je prize money rok bai teibo bumutwi rogo phwnangnai rok hinwi uansukjak rok tong? Uansukjak tongo. Karon tabuk rwchapna rok ni je omo lama rogo classical rok nango. Hwnkhe ang ta uansugwi tongo, omorok pai kisa classical rok swrwngwi mano, hwnkhe o jemon Indian ba tak tak chini India Idol, Saregamapa, aro rogo de thangwi mano, kisa abo try khe. Er mane nwng o platform o jodi in case kwplai thangkha Tipra Idol hwnkhe nwng teibo kotor platform like Saregamapa ba nini Indian Idol hai rok. Kwplai wngya phano, kwplai wngya phano ang mane music class nana hinwi uansukjak tongo. Karon aborok to nango basic si. Je aborok tongkha kisa helpful wngnai. That means classical music to swrwngnai swrwngnai plus abo bade nini je nangmani instrument rok kisa misa nang khainai, abdi hai diba? Omo no karwi social service rokni bagwi ba kwrwi bigra to kwbangma tongo chini Tripura haste rogo. Amtwi rokni bagwi nini kunu uansukma rok tong ba, borokno chubanai ba amtwi kisa misa help khainai rok ni? Abo to ang uansukjak mane, jodi life o nwng masa successful wng thangkha hwnkhe kaham nwng kaham samung khainai, aborokno kisa uansukjak tongo. Abo to future o khai ang tak to. Hwnkhe tabuk to nwng bachelor wngkha bla na? Girlfriend to kwrwi na bla? Hwnkhe ani viewers no khwna baidi, bo tabuk bachelor kho, bini studies bo tabuk complete khaiya kho, khai tong kho. Norok tabuk chini channel rok, channel rok narwk khe narwk tongwi mano hai se. Hwnkhe tini ni bagwi no aswk wnglainai, karon jora belai ni kisa. Karon borok bo prepare khaina nangnai, ang bagwi tini borok aswk kok kwbang salai liya. Kwplai wngmani yagulo na hwnkhe chwng teisa salai phirna. Hwnkhe aboni bagwi nono paiphlaiya hambai, ano jora rwma bagwi. Hambai, hambai. Tei belai no kha kaham tei chibai tei all the best. Kwplai wngdi hinwi chwng Kaitor thani suri lainai hai se da. Hwnkhe aswk wngnai tini ni bagwi jotono nai tongdi The Master Fitness ni channel no, omo teibo kaham kaham mangpili ba koklam rokni panda rokno naina bagwi. Tini ni bagwi tabukni bagwi aswkno. Jotono hambai.